Hi guys, rimchaksoa sakantikon, degimina da·alde na·songna anga bi·sarangni auako mesokatna am·enga. Bisong dakpile ka·sipile jroa daktokenga. An·seng, an·seng. Angade an·tangde jronade changja aro chinade bilongen nikena ripengrang. Diba ia bi·sarangde ka·sipile jrotokenga. Mesokna na·songna ne. Tuama tuja. Tuama tuja. Mai bimung minga jong nang·ko? Mai minga? Sangma ma Marak? Sangma. Ripengrang ian Melopara song ong·a. Bilongen biaprangde an·senga. Ian Assam border ong·aiaha. Nibo ian paksachide uan Meghalaya ong·aha. Degimina uan a·bri joljol ong·genchim ong·a ong·ode. Uarangan pilakan an·ching A·chikrangoni Kristian ong·chenggipa Omet Ramkini song ga·akaijok. Ian ia ramakon re·ode nadikaia ua ramachiba, ua songchiba. Bilongen an·senga. Degimina ian Meloparani gilja nok ong·a. Ia giljani manderangba bilongen ong·a, da·nang. Mondolini manderangba nibo guerangko gimkro gimkro dakpile silprete ge·a tangsek gigil dakpile mina. Ian nike Kristian song nokko riknaba bilongen gisik nanga. Ia guerangde dal·dalengjokai. Pale cha·na man·aignok. Pale mina iarangchi tangka man·jokode gilja nokrangkoba rikna man·gen. Degimina ripengrang iarangan memorial-na gita dake tarie donjok. Skangni atchuambini a·bachenge ia gilja nokrangko mai dake rikahachim aro sani jako rikahachim. Pilak pa·mongrang aro ma·mongrangni ba secretary president-rangni sakantini bimingko iano done mina memorial-na gita tarie donaha ripengrang. Ia niangchimbo na·song, ino anga mesokatenga. Iarangan ripengrang ma·mongrang. Ia nibo sulsul na·songna mesokatenga. Ia nibo. Degimina ia chira ong·aha, pa·mongrangni bimingko seaha. 1927-oni 48 onamo dakpile bilsi ru·ute ru·ute ia gilja nokrango bilongen bisongan diljok. Iarangara ong·aha secretary-rang. Ia dingtang dingtang kamko dangdike on·gipa manderangni bimingko ino seaha. Sulsul mesokatenga. Degimina ripengrang je mandean ia gilja nokko nirokengachimmo, bisong bilongen kam ong·a, pulrangoba bisongan chirangko rue mina simsaka. Degimina ia gilja nokni compound-rangkoba bilongen rongtale rakkia. Pringattaman bisongan re·bae mina niroka. Ian bilongen ka·sinaba ka·sina ia gilja nokni compound-ode. Ia Silver Jubilee maniahakon, 25 bilsinikomo. Baptist Church Krima number 2 ga·akenga. 1999-oni 2024. Ge·kare gamkare ong·ani gimin da·ode ge·gipade ge·engjok. Demina patalrangkon ge·a, patalrangko ready ka·e donengamo. Mi ge·ani somoirang ong·engaha. Degimina manderang Ge·na gamna gita mo ready ka·tokengaha. Ia. Chide bilongen man·a ia jolode. Dakemina mirangkoba bilongen namen man·a. Imne ripengrang, da·o anga na·songna Melopara songni LP school-ko na·songna da·o mesokatgen. Ian name dake chanchiate niode bilongen scenery-rangba an·senga, environment bilongen ga·sua. Oh, ia school-kon chipe donaha da·ning master-rangba, madam-rangba mo. Ong·jaode jebasi naperang rogen. Ian Melopara Garo LP School ong·a. Assam. 1942-o school kuliahana ia school-ko. Kema ka·bo ripengrang, na·songna chu·gimikko mesokatna man·jajok. Indiba ian LP school. Meloparani LP school ian ong·a. Ia, bilongen ka·sinade bi·sarangba ia bol wa·arangko ke·jok da·ning. Ianon bisongde salkoba sal ka·sinako chakna re·bana gita man·gnok. Ian Melopara pante nomarangni robol kal·ram biap ong·a, field. Melopara songni field ian. Iba ripengrang an·senga. Dakemina iara ong·aha Anganwadi school-kon. Aba da·alsa re·bachengani gimin ma·sija. Sindilko bede kae ra·engahana. Demina iarangba nibo ripengrang. Ian dake facility-de bilongen man·jok. Ian chi mo, na·song de water supply. Pringpringo chi on·enga. Aro iarangkoba bilongen simsakgipa manderangde bilongen namen simsaka mo songni nokni manderangba. Indiba iara ong·aha Assam ga·aka mo. Jemina Assam ga·akani gimin Assamese-ba sea, English-ba sea. Ade Assamese-kode bang·ede poraina changcha. Indiba ian Public Health Engineer Department ine sea donga ia. Ia, pringpringode ian chi on·enga. Iarangkoba gate-rangkoba chipe donamo siksakjana gita dake. Dakemina bi·sarangnaba ian dake, da·ororo LP school-rangode ian dake chi ringanirangkoba namen simsake on·a aro iamangni bi·sarangni toilet mo washroom ia gimikkon namen man·chan simsake on·jok. Aro iarangko ra·bagipa master-rangba bilongen simsaka ine anga chanchia. Dakemina ian tower. Ua nikatenggipa ian dokan damsa sa·an donga iano. Demna sel-de bilongen ong·a. Jeko nanga man·aba man·a ia. Ia paksachide rongjulenggipa re·ana, demna paksachide uan Calcutta. Oh, ian bijangchi grik ong·enga. Ga·sio dakpilchokde. Ode mi ge·ani somai ong·ahani gimin ian dake jawai donchengaha. Badiba biaprangode nike dake jawaia. Indiba badiba biaprangora mitchil kala. Ia nibo ripengrang. Sile nikatpilchok tangsek tangsek dakpilemna. Salba napaengjok, indakpile silaha ia biaprangba nibo. Dakpile an·senga songde. An·tangtangni a·songko jedake chel·gipa biapchi re·anggenchim ong·bangba darangba gisik ra·emo ripengrang. Ia nibo indakpile an·senggipa biaprangko maidake gualgenmo gipin songchi re·angbangba. An·sengaba an·senga an·chingni songadamni life-ban, janggi tanganio maming neng·nikani donggija janggi tangna gita man·a ripengrang ia nibo. Nitoke chi jokenga. Ge·a gamani ong·ani gimin ianode ian dike miko jawaichenga. Uni ja·manosa iako ge·gen. Ia mi mijilpike donjok iako ge·na inemina. Dakemina ia na·songni nikatenggipa a·bri paksachipakan Omet aro Ramkini Achiram biap uan ong·a. Dakemina uan A·chik a·songona Kristianko ra·bachenggipani song damsa ong·a. Uan paksachide ong·aijok. Dakemina ripengrang, da·o na·songna anga ia Meloparani Public Health Center-ko mesokatna am·enga. Ia ramakon Kharkutachiba re·a. Ramako da·osa tariangenga. Name ramarang namade ong·srangkuja. Ian Meloparani Public Health Center ong·a. Song chonbeomangba ian dakgipa facility-rangko da·ode chasong gitalo tarijok. Skangnin dongachim, indiba da·o namdape taribataha. Nokchi re·angpilengjok, angade summer vacation-o ronaba chol ong·jajok. Kam rongen bang·a, niemina halamala an·tangna janggi tangna gita money pocket-rangkoba dakaha. Uan chonbegipa dokanko anga kulia. Demna ia chana gitchakko noko jinma cha·na nemna ra·baenga. An·senga nibo ripengrang chingsongde. Da·o nokchi re·pilengha ripengrang, minit 5-rang nangkugen. Songadamni janggi tanganide bilongen an·sengade. Tangka paisarang donggenchim ong·a ong·ode, cha·na ringnarang chol ong·genchim ong·a ong·ode, bilongen an·senga. Da·ode dake city-rangode bilongen hala, gari gam·ani hala, pollution mo, ia pilakan bilongen an·chingni be·en bimangna, health-na namja. Indiba songadamode bilongen janggi tanganide bilongen an·sengachim. Tangka paisa dongode mo, an·chingni finance-rang namode, cha·na ringna dongode bilongen an·senga ripengrang. Demna ripengrang, iasan da·alde Melopara songko na·songna mesokatjok. Sakantinan bye bye, walnam. Giljani somai ong·engjok, konta dokatengaha. See you next vlog.